RVA Hakha Chin Service in thawngṭha hrawmṭinak caanṭha kan petu kan Pathian min ka thangṭhat. Thawngṭha rak ngaitu nan zapite Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh. Thonghnih kum 26 April ni hra thawhṭhan caan chung nihin ni Bupi nih rel dingin Baibal a kan timhpiakmi Lamkaltu dal li relnak pakhat in 12, Salm hla fungza le fung 18, Johan Thawngṭha dal 21 relnak pakhat in 14 hna hi an si. Johan Thawngṭha a tawinak in kan rel lai. Cu hnuah Jesuh cu a zultu hna sinah khan Tiberias rili ah voikhat a lang ṭhan. A langhning cu hitihin a si: Simon Peter le Faphir timi Thomas le Galilee peng Kana khuami Nathanael le Zebedi fapa hna kha le Jesuh zultu a dang pahnih hna kha hmunkhat ah an um i Peter nih a hawile cu a thawh hna i, "Kei cu ngatlaih ah ka kal lai," a ti hna. Annih nih, "Na sinah kan kal ve lai," an ti i lawng chungah khan an lut. Sihmanhsehlaw zan khuadei zeihmanh an tlai lo. Jesuh nih cun a thawh hna i, "Tlangval hna, zeihmanh nan tlai lo maw?" tiah a ti hna. Annih nih, "Zeihmanh kan tlai lo," tiah an leh. Annih cu a thawh hna i, "Nan sur kha nan lawng orhlei kam ah khan vung chep u law tlawmpal cu nan tlaih hmanh maw?" tiah a ti. Cun Jesuh nih khan annih cu, "Atu i nan tlaihmi nga cu tlawmpal in rak pu hna u," tiah a ti. Simon Peter kha lawng ah cun a va kai i nga nganpipi a khatmi sur cu tikam ah khan a hun hnuh. An dihlak in 153 an si. Cu tluk cun a tam nain sur cu a tlek lo. A zultu ahohmanh nih khan, "Ahodah na si?" tiah an hal ngam lo, zeicahtiah Bawipa a si kha an hngalh. Cun Jesuh cu a va kal i changreu kha a lak i annih kha a pek hna, nga zong kha a pek hna. Thihnak in thawhter a si hnuah atu hi Jesuh nih a zultu hna sinah a langh a voi thumnak a si. Khrih thawngṭha bia a si. Duhdawtmi u le nau nu le pa hna, nihin ni thawngṭha i hrawmṭi dingin tlangtar ka duhmi Jesuh Khrih lo cun ti a si lai. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih zultu pawl a rak auh hna tikah, Peter a rak auh tikah, a pawcawmnak rian a simi ngatlaihnak rian a rak ṭuan lio ah tithuknak deuh lei ah na sur kha chep law tiah a ti i Jesuh bia bangin tithuhnak ah a sur cu a van cheh tikah nga tampi an rak tlaih ti kha Matthai thawngṭha dal i relnak 18 in 19 kar ah kan rak hmuh khawh. Ka zul u, mitlaitu ah kaan cawnpiak hna lai tiah Jesuh nih a auh hna i Jesuh cu an rak zulh. Jesuh cu kumpi kum thum chung an zulh i thlarau tlaitu dingah Jesuh nih a cawnpiak hna. Natein Bawipa Jesuh Khrih cu tlaih in hrem in vailam cungah thah a si tikah zultu pawl cu ruahchannak ngei lo bantukin vakvai in an um i nihin kan relmi thawngṭha chungah an rian hlun a simi an sining hlun ah khan kir ṭhan in ngatlaih ah an kal ṭhan. Kan Bawipa Jesuh Khrih cu an tlaih, an hrem, vailam cungah thihnak a ing i sihmanhsehlaw lamkaltu pawl nih an zamtak, an hlawt, kan hngal lo ti tiang an ti. Sihmanhsehlaw kan Bawipa Jesuh Khrih thihnak in a thawh ṭhan hnuah lamkaltu hna sinah a langh tikah zeiruang dah nan ka zamtak tiah Jesuh Khrih nih mawhnak, an chambaunak a chim bal lo. A voihnihnak a langhnak ah nan cungah daihnak um ko seh tiah a chawnhbiak hmasa hna. Nihin i kan relmi Baibal chung zongah Jesuh Khrih nih nga nan tlai lo maw, nan orhlei kam ah khan von chep tuah u law a tlai hmanh nan tlai hmanh maw tiah a fial hna tikah sur cu an van cheh i nga ngan pipi tam taktak 153 an tlaih ti kha Cathiang chungah kan hmuh khawh. Jesuh Khrih nih mawh a phurh hna lo. Kan tlangbawi ngan simi kan Bawipa Jesuh Khrih hi kan chambaunak ah, kan tlamtlin lonak ah mawh a kan phorhtu tlangbawi a si lo i zeitik caan hmanh ah a kan daw pengtu a si i vawlei in kan herhmi taksa tirawl hna zong a kan pe tawntu a si kha nihin kan relmi Cathiang ah fianghlang tein a kan chimh khawh. Kan Bawipa Jesuh Khrih cu lamkaltu hna nih an rak hlawt na tein nihin kan relmi lamkaltu dal li relnak pakhat in 12 lakar ah mizengpa Peter le Johan nih an damter ruangah phungbia cawnpiaktu saya hna an buai i thihnak in a tho ṭhan cang Jesuh cu tiah Thawngṭha an chimmi vialte thihnak thawhṭhan a zum lomi Sadusi mi hna nih an ing a puang i an nah a chuah i tlaih an zalh. Lamkaltu dal li relnak pasarih ah hi thil nan tuahmi hi zei ṭhawnnak dah nan ngeih? Aho min dah nan hman? tiah bia an hal hna. Peter nih ai thawh i, Hi pa dam hiarhiar tein nan hmaiah a dir khawhnak cu Nazareth khuami Jesuh Khrih nannih nih nan thah i Pathian nih thihnak in a thawhter ṭhanmi a min ṭhawnnak thawngin a si. Amah thawng lawnglawng in khamhnak hi hmuh khawh a si i vawlei cungah a kan khamh khotu ding min dang zeihmanh a um lo tiah Peter nih Thiang Thlarau in an khah hnuah an cung i Thiang Thlarau rianṭuannak a cawlcangh hnuah cun nun thap in Jesuh Khrih thihnak in thawhṭhannak cu fak taktak in an phuan. Ngatlaitu dirhmun in mitlaitu, thlarau tlaitu dirhmun ah Pathian mifa hna ah tampi an canter hna a si. Kanmah kan mit nih a hmuh hrimhrimmi, kan theih hrimhrimmi cu chim loin maw kan um lai? Cucaah cun khamhnak a kan pe khotu cu Nazareth khuami Jesuh Khrih thawng lawnglawng in a si. Vawlei cungah amah min dah ti lo ahcun a kan kham khotu min dang a um lo tiah ngamh taktak in nun thapnak in nun thapnak he ralṭhatnak he Jesuh Khrih thawngṭha cu an phuan. Duhdawtmi u le nau, nu le pa hna, Pa Pathian ṭangka kan phak i nuncang hmunnak kan phak khawh nakhnga ding caah thihnak a tho ṭhanmi Jesuh Khrih lo cun Pa sin phak khawh a si lo ti cu mithiang Peter nih hin a fiang te a kan chimh. Kan chambaunak ah zaangfahnak a ngei pengtu, kan lei a ṭang pengtu, kan caah a thi i a tho ṭhanmi kan Bawipa Jesuh Khrih cu bochan in zumhnak he kar hlang chin ko hna u sih. Thawngṭha rak ngaitu nan zapi te Pathian nih thluachuah pe ko hna seh.